Thaibung da songnai tini? Ya. Kathal. इल्ज़ाम डले तो मेरे दिल में आ जाना। Wah, wah, wah. इसको नमक से बॉईल करके खाएंगे रे बाबा। सिर्फ बॉईल ही करेंगे और कुछ नहीं। চাকুই, চাকুই। আরে, এটা তো কৃষ্ণ কচু। কৃষ্ণ কচু না, একটা কচু এটা। কৃষ্ণ। Ye dekho, omo khe tini thaipung song chalainai tei chwng, thaipung budul budul khe. Ye to chota chota hai. Ghar mein to bahut bada bada milta hai. Omo tamo mo manai bokong sugla sa. Ye kaise khayenge? Boil करके खाएंगे। क्या? कैसे? इसको तो वो सीधों से बनाएंगे। ऑयल से। प्याज देने वाली हूँ हम। वाह। मेरा ये ड्रामा कब खत्म होगा? यहाँ भी आया है, यहाँ। यहाँ पे लगा। कहाँ है? काकी। Welcome to my vlog. बोलो, बोलो, बोलो। Hello guys, welcome to my YouTube channel. और बोलो। अभी हम लोग डालने वाले हैं स्पाइसी लाल मिर्ची, शिमला मिर्ची या त्रिपुरा मिर्ची, क्या है पता नहीं। अभी हम लोग देने वाले हैं हल्दी, येलो कलर का हल्दी। हल्दी तो येलो कलर ही होता है, और क्या कलर होता है, कौन सा कलर होता है, मुझे भी नहीं पता। Wow. Omo sabo sabo sini bai o bokongno comment khai sabai di norok sini tongkha hwnkhe. Wow, bahai le motom mani marang tongkha si. Tini da, tini budbar da. Rasa masa bazar nai. तो कटहल नहीं देगा दीदी यहाँ? खा लिया कटहल। कब? कब खा लिया? Omo hwnkhe chwng swkango Vishal market o, Vishal ya na, V-Mart se na. Vishal goro V-Mart o thangphuru paitwi phaimani. Phunukla bebe kisa kaham khe, wow. Koita, koita mansa, koita tukra? Duita. Tinta. Charta. Wow. Pasta. Khe pasta bai bwswk ma rwkha mo? 200 taka. Saito 200 taka wngkha bo kwlai ni bwlasa. Pasta. Karai khe phunukla kisa. Induction o songlai phai ta. Thik ta tongo dana. Gas o bo songmano. Yang bo gana aswkjak ani, omoni teacher khe ani jodi bul rok thangkhe bo ano sanai ta. Kosok bo rakha. Omo tangra bai ang just oro simi se duita se rakho matro. 2 ghontai duita. 2 ghonta o duita. Swrwng khe se manani, swrwngya khe pura mana ba. Gana o master tong sini swrwng nama se diba. Welcome back. Ang ba tamo miyang Korea no thangkha. Kaisa restaurant do. Buino chalaimani nugo ta Instagram rogo, YouTube rogo nugo. Haiphano borok address kaham khe rwbai ya gada ta ang khe to saimaya. A jaga o saimaya ang abo biyang location norok saimang ang khe comment khaidi kisa. A jaga o Korean ni food manthogo tei hwnkhe a je restaurant a jaga gan rwchapjaknai rok tongo. Abo location biyang a restaurant ni bumung tamo abo ang saimaya khe norok saimang ang khe ano please comment khai sadi ang a jaga o thangnani muchungo. Sisi saimaya bes berai jagya ang khe Agartala thangjaya bwswk se balok kha hwnwi. Korean chongmani. Korean. Tabuk khe chwng horni mai chanani bagwi ready, hinkhe baksa mai khuro, baksa mosdeng bago, baksa mui bago, amtwi heng tong ta dol kwbang bwla aboni bagwi khe mai chai nagrana do. Hello bai song, hwnkhe tabuk hwnkhe ang kisa ani mwkhangno skin care khainai, amoni bagwi ani ro tongo face mask tongo do, kwbangma flavor ni tongo, hwnkhe ang tini tam flavor rwma chano hwnwi nai tongo do, hwnkhe tini ang honey ni face mask rwsinai norok nugwi mankha na, hwnkhe tabuk ang bono apply khainai. Hwnkhe mwkhango mask thepai nakha. Omo swrapsa tongnai. Omo 15 minutes ni pore hwnkhe ang bono tisawi nanai. Hwnkhe tabuk ang face mask rwmani nakumani pore o tabuk khe pura relax feel khai tongkha, pura mwkhang thanda wngwi tongo, mwkhang khe aswk aram nango. Nongni room ni, nongni room o video khai khe se ani views phaio, hwnkhe ba aboni bagwi nong room o phai khe no pura camera on. Hap maya ang. Ba. Yang bo, yang bo, yang bo. Mo khe Irish ni ba morong mano. Hai asugwi chanai ya mono. Mondira ni time naithogo, chocolate colour naigra thani. Omo khe chini Mondira madam ni. Omo. Tamsa wak bahan? Wak baji. Chadi. Wak bahan. Tok sukha. Wak bahan. Borok jotono wire pailaijak, ang simi se paijak, ang simi seler wng sikana. Colour hamkha na. Bo khe ekta colour khaiganai. Mo khe Chandrika swnammani pho. Boni khe ekta paina swnai tongkhai. Tamswk kwsrang baikha morong. Omo paiya kho, mo paitwi paitwi. Mono nang phunukgano bahai wngkha. Alada alada design yang side khe omo hai. Thananai tonglaima se nahari nokho sommani mo phainai bile tei swrapsa wngkha no maio. Mar khe somsai phaikha le mo. Hello madam, बोलो क्या बोलना चाहते हो? कुछ भी नहीं, शीशा आया है। Tamo asar mo? Tam huijagwi chai tongkha nwng ano huijagwi. Ang khe chakrakti. Tai sigo khe wak bahan chai phaikha. Tabuk khe? Tabuk khe borwi chai tongkha. Ang chai bang tong sinai. Chadi. Ruma phaikha ang khe pista bai kismis chao kha do. Tabuk ang khe omo chai tongkha. Hai chana mase muchung tong sio. Chadi chadi. Tak bazar thang khe doi phuska chalai nai. Ta huijak mani diba. Nung se huijak sa ongkha ang huijak chai maya hai. Bunyung nai se kok ta sade ma changla. Tong bele kawang ma. Tam ni si de ni muni ma kai pa khai bai. Kim sayang. Ni na bo abo khlai di bon nani. Huijagwi chwng achar chalai tongo. Bini khang khe phaibai ni ta. Nokhe nokha ta. Video nukhur khe chakrak jo chakrak jo sene. Video khaima sa ulo khe. Bui nugwi biyang biyang hin tongnai se da. Hai no, hai da? Hai da? Hai da? Hai no ta. Hok bwle? Ani ba soi thik thik ta. Nini bwswk guli nang kha? Ani bwrai pat ni thakta nangwi ni. Ani khe odek phani sogiliya. Prothom kok phung kha khe by mistake liya ta che kiphil phai kha to guli. Kiphil phai ni oro se asuk jai. Tamo tola toni ma. Phai ni ma. Ai oro se kiphil phai ja. Ang achar chana hwnwi ma se. O chamoso achar tongo ta se bosa mani a je bwswlwi khibman se. Borai bwswlwi bag wngwi ani chamoso se kwphajak. Hai. Yang khitar kang kang khe walo nangwi hai aro phaikha ta. Ang je ba khini buni ni sai mani. Thui basa mani. Mwkhang mung sujak yang phiya ba. Tei le nwngjak, bukhuk le chakrupjak, mwkhang sujak ya ta. Dibor thuma se phungo thuma ya. Aswk.